Унеслу, Кӗтерук, Хура Чӗкеҫ, Сарра Абрамовна, Леди Мильфрод тата ытти ҫӗршер сӑнар. Анчах вӗсен ярӑмӗнче хӑйӗн сӑнарне, чӑн-чӑн сӑнарне ҫухатман артист Вера Кузьмина 95-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. СССР халӑх артисчӗ, Ылтӑн маска преми лауреачӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни хӑйӗн савӑнӑҫне яланхиллех куракансемпе пайларӗ. Ҫак театра ура пусса кӗнӗренпе иртнӗ пултӑр 7 теҫетке. Вӑл вара яланхиллех ачапчалла таса йӑл куллипе парӑнтарать кураканне. Ытти чух сцена ҫине тухма пуринчен малтан хатӗрленсе тӑракан Вера Кузьминична ентешӗсем маларах килсе тӑрасса кӗтмен курӑнать. Чӑвашсен пӗрремӗш наци театрӗнчен вӑл 5 ҫул кӑна кӗҫӗнрех. Хӗрарӑм ӑрӑсне пурнӑҫ тути-масине туллин астивнӗ 95-ри Вера Кузьмина паян республикӑри пур театр артисчӗсемшӗн те тӑван анне вырӑнӗнче. Пур театршӑн та пархатарлӑ, сӑваплӑ ҫын. Ӑна курсассӑн чӑнах та чунӑм савӑнать. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха сумлӑ ҫын, питӗ сумлӑ ҫын. Ҫавӑнпа та ҫулӗ вӑрӑм пулсан та ӑна пӑхмасӑрах вӑл ӗҫлет. Сӑмах май каласан, пирӗн пукане театрне те вӑл килсе ҫӳрет. Пирӗнпе танлаштарсан эпир мӗнле калас? Эпир пукане театрӗсем, пӗчӗк ачасем темелле ӗнтӗ ытти театрсемпе танлаштарсан. Ӑна пӑхмасӑр вӑл пирӗн театра спектакльсем курма та ҫӳрет. Май пур таран ҫавӑнпа та хӑҫан тӗл пулатпӑр ӑна, яланах савӑнатпӑр. Тата, мӗнле калас, ӑрамра тӗл пулсан та вӗт-ха вӑл пурне те паллать, астӑвать, мӗнле пурӑнатӑр тет, мӗнле ӗҫлетӗр тет. Ялан ҫапла интереслет пирӗн мӗнле ӗҫ. Театра ӗҫлеме пуҫласан, паллах, эпир академи театрӗнчен тухма та пӗлмен. Кунти кашни спектакльне темиҫе хутчен вӑл май килнӗ таран ытларах курма тӑрӑшнӑ, пӑхма тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗншӗн академи театрӗ хӑйне евӗрлӗ мекка пулса. Вера Кузьминична вӑл чӑнах та ыттисенчен уйрӑмрахчӗ. Кашни спектаклӗнчех тӗлӗнсе пӑхаттӑмӑрччӗ. Мӗнле-ха ҫавӑн пек сӑнар, ҫавӑн пек роль. Кашни спектакльтех вӑл хӑйне евӗрлӗччӗ. Вара кӗтеттӗмӗрччӗ ку спектакльте мӗнлерех сӑнар туса кӑтартӗ-ха. Кӗтеҫҫӗ паян та чӑтӑмсӑр. Кӗрхи кун ҫул ҫине шелсӗр сапалакан вӑрман пек шавлӑн ал ҫупса. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен Мускаври ГИТИСа кӑҫатӑпа пырса кӗнӗ чӑваш пикин пултарулӑхӗ умӗнче пуҫ таякансем паян нумай. Анчах виртлӗ вӑрҫӑ ҫулӗсемпе пӗр килнине кура мар сӳнми сӑпайлӑх, арканми хӑватлӑх чӑваш хӗрарӑмӗн таса сӑнарӗ. Пуринчен малтан ун мӑшӑрне Петӗр Хусанкай классика чӗркуҫлентернӗ. Эпир килнӗ Мускавран, ҫав ГИТИСранах, театр институтӗнчен, ҫамрӑк артистсене пӗте. Эсир ҫакӑнта куҫнӑ ҫеҫ-ха ҫӗнӗ театра. «Семафор уҫӑ» ятлӑ спектакль пырать. Эсӗ шӑпах ҫакӑн пек хӗрсен сӑнарне вылян унта. Эпир тӗлӗнсе ларса пӑхатпӑр ҫавӑнта. Пӗр-икӗ артист, ҫамрӑк артист хам пӗрле вӗреннисемпе спектакль пӗтичченех чечек шырама тухса чупрӑмӑр хулана. Килтӗмӗр хавхаланса шӑп ҫав вӑхӑтра спектакль пӗтнӗ. Эсир грим тӑвакан пӳлӗме кӗрсе алӑкне уҫрӑмӑр та чӳрече патӗнче Петр Петрович Хусанкай тӑрать. Айтар, Нарспи, Юнлӑ туй, Сансӑр пурнӑҫ ҫук, Хура ҫӑкӑр, Ҫатан ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльсенчи вун-вун сӑнарӗ. Хура чӗкеҫри пекех селӗм чӗлхипе чӳхенсе тухакан ӳнер сӑмахӗ Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премине чӑваша илсе ҫитернӗ унӑн аллипе. Кулли хӗвел пек ҫапла яланах пултӑр сире каласшӑн ҫав пек сӑмахсемпе, мӗншӗн тесен сирӗн таса юнлӑ чӗре яланах халӑхшӑн тем те тума хатӗр. Сирӗн сассу, йӑл-кулу каласшӑн пӗтӗм тӗнчене чӑваш сассине сарса пӗтӗм халӑха ҫӳллӗ шая кӑларчӗ. Таса шывпа тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр сиплӗхне астивекенсенчен тав каласса кӗтмесӗр чӳхенекен кӑмӑлне ырми савалать вӑл куллен. 95 ҫул иртнине калатӑн вӑл сисмен. Таптӑрччӗ чӗре 100 ҫул та иртиччен. Пурнӑҫра ҫынна ҫавах та каҫарма пӗлмелле. Чунра усал шухӑш пулмалла мар.